Αλάνια, καλησπέρα. Ήρθε η ώρα επιτέλους, τόσο καιρό που το έχουμε πει, να κάνουμε το βιντεάκι με το δέσιμο από το μοτέρ τον Μπάκη. Μαζί με το φίλο μου τον Γιάννη τον Κοντοβά. Ευχαριστώ και από μένα. Κάτσε Γιάννη, δεν ξέρω να ακούγεται. Μόνο δεν χρειάζεται. Εσύ δεν μιλάς. Λοιπόν, έχουμε συγκεντρώσει όλα τα πράγματα. Βρήκαμε κάρτερ, τα οποία είναι από Daytona, γιατί θέλει τρόμπα εξωτερική που είναι με γρανάζι, αλλά να μην είναι μετατοπισμένα τα μπουζόνια όπως είναι από το Lifan το 125. Αυτό που είχα πει εγώ τότε στο βίντεο ήταν λάθος. Ο Γιάννης το ξέρει γιατί έχει ξανασχοληθεί με τέτοιο παρόμοιο μοτέρ. Βρήκε τα σωστά κάρτερ και θα σας δείξουμε κιόλας τι χρειάζεται να κάνετε μέσα στο χώρο του σασμάν στα κάρτερ για να δουλέψει εντάξει, για να μην βρίσκει λιγάκι. Εδώ όπως φαίνεται είναι όλα τα πράγματα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχουμε κάνει μια προεργασία ούτως ώστε να μην αργούμε πάρα πολύ στο βίντεο και είναι κουραστικό. Λοιπόν, πρωτού ξεκινήσουμε, να σας δείξω λιγάκι το συγκεκριμένο σασμάν, επειδή είσαι ήδη 14 πρώτη. Εδώ ο κύκλος από το γρανάζι είναι πιο μικρός. Με συνέπεια, μέσα εδώ, σε αυτό το σημείο, να μην μπαίνει το γρανάζι της πρώτης. Βρίσκει. Το κατέβασα με ρούτερ σιγά σιγά και τώρα δουλεύει κανονικά. Ένα άλλο επίσης σημείο σε συγκεκριμένο κάρτερ βρίσκει και εδώ, το γρανάζι Δευτέρας. Και το κούρεψα αναγκαστικά και εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το σασμάν. Αυτό παιδιά είναι tip για να ξέρετε όταν κάνετε παρόμοιο μοτέρ. Γιάννη, αυτό ισχύει και τώρα δεν ξέρεις, δεν το έχεις δει σε κάρτερ Αστρέα, ας πούμε, π.χ. Λογικά GLX. Και σε κάρτες CNC που τα έβαλα είχα το ίδιο πρόβλημα. Πιστεύω και σε GLX, διότι εδώ από το εργοστάσιο έχει, ας πούμε, ενίσχυση, ώστε στη φωλιά του ρολεμά να μην παίξει. Εντάξει, τόσο που το κατεβάσαμε δεν έχουμε θέμα να δημιουργηθεί πρόβλημα. Απλώς είναι κάτι που όταν θα πάει να το βάλεις θα το συναντήσεις μπροστά σου. Ωραία, παιδιά, το είδατε, οπότε ξέρετε τι είναι, πώς να κινηθείτε. Ένα σημαντικό θέμα στο σασμάν, ειδικά όταν αρχίζει και λύνεται και δένεται συνέχεια, δυστυχώς είναι ότι χάνονται ροδέλες. Πάντα όταν βάζουμε ένα σασμάν, κοιτάμε κάθε ταχύτητα να την γυρίσουμε, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι είναι εντάξει και δεν θα πηδάει η ταχύτητα. Να κλωτσάει, έτσι, να κλωτσάει. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη... Κάτσε να έρθω από εδώ να φαίνεται καλύτερα. Ναι. Ξεκινάμε από την νεκρά, έτσι. Γυρνάμε πρώτη και κοιτάμε να έχει κουμπώσει σωστά το ένα γρανάζι με το άλλο. Πάμε μετά Δευτέρα, έτσι. Το ίδιο και Δευτέρα να κουμπώνει εδώ. Μένει στο ίδιο ύψος φαίνεται. Να μπαίνει, ναι, να κουμπώνει σωστά η μία ταχύτητα με την άλλη για να μην έχουμε θέμα. Τρίτη μας εδώ. Έτσι. Και Τετάρτη. Στο συγκεκριμένο σασμάν, για να είμαι σίγουρος ότι από Δευτέρα Τρίτη δεν θα μου την πηδάει, έχω βγάλει τη ροδέλα αυτήν εδώ. Εδώ έχει ροδέλα. Την έχω βγάλει και έχω βάλει ανάμεσα Τρίτη και Τετάρτη 2 ροδέλες. Για να έρθει στο ίδιο, στο σωστό ύψος η Τετάρτη. Να μην έχω κενό μετά με την Τετάρτη. Λοιπόν. Είμαστε ok. Πάντα όταν κλείνουμε τα κάρτερ, κοιτάμε και τις ανοχές που έχουν, για να μην και από εκεί έχουμε θέμα να πετάει οι ταχύτητες. Το συγκεκριμένο σασμάν, λόγω της διαφοράς από το γρανάζι της πρώτης, δίνει και γρανάζι για τη μανιβέρα, το έχουμε βάλει και αυτό απάνω. Οπότε να ξέρετε, αν αγοράσετε το σασμάν, δεν κάνει το ότι έχετε εσείς ο άξονας μανιβέλας. Αν έχετε από Astrea, από GLX, θέλει το δικό του.
top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. You call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. You call me a god. You call me a god. Λοιπόν, το σφίγγουμε και ερχόμαστε. Το σφίξαμε, παιδιά. Τώρα προχωράμε με τι, Γιάννη? Εφόσον έχουν σφίξει κάρτερ, από αυτό που είπαμε πριν, κοιτάζουμε οι άξονες να μην έχουν πολύ τζόγο. Έτσι, να είναι σε λογικά πλαίσια. Λοιπόν, τώρα πάμε να κλείσουμε μεριά καμπάνας και να προχωρήσουμε μπροστά μετά. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it, I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Αυτά τα κάνει τώρα που δυσκολεύεται λιγάκι, το λόγο ότι δεν είναι όλα αδούλευτα λαδωμένα και αδούλευτα. Δεν υπάρχει λάδι, ναι. Όταν το δουλέψεις, πας λίγο μαλακά, θα μαλακώσουν όλα και θα στρώσουν.
Λοιπόν, εδώ βάλαμε μια οδελίτσα μέσα στην καμπάνα εδώ πέρα για να δημιουργήσουμε κενό. Γιατί εδώ είναι πολύ λίγο το κενό που έχει και δεν θα είχαμε περιθώριο για να μπορέσει να πατήσει την καμπάνα ο συμπλέκτης και να μπορέσει το μηχανάκι να συμπλεκτάρει. Οπότε μια μικρή ροδελίτσα του χιλιοστού είναι, Γιάννη. 1,5 χιλιοστό πώς είναι. Χιλιοστό πιστεύω. Από Σασμάν ροδέλα είναι, παιδιά. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't a humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα θέλει λίγο προσοχή. Γιατί δεν έχει πολύ απόσταση εδώ πέρα να περάσει μέσα το ελαττήρια και την πλάκα. Θέλει πολύ προσοχή να περάσει τα ελαττήρια και την πλάκα και μετά να πιάσει τα παξιμάδια. Προσοχή πολύ στο σφίξιμο. Αν το καργάζει πολύ θα σπάσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό συμβαίνει, παιδιά, το έχω πάθει πολλές φορές κι εγώ. Ακόμα και στο Honda που έχει 4, εάν δεν το σφίξετε καλά, μπορεί να ραγίσει αυτό το πλακάκι εύκολα. Και αυτή τώρα είναι και πιο ιδιαίτερο, το πλακάκι είναι με 5, δεν βρίσκεται εύκολα. Οπότε προσοχή, όπως λέει ο Γέννης. Και εκτός αυτού είναι πιο δύσκολο γιατί τα ελαττήριά τους είναι και πιο μεγάλα. Είναι μακριά τα ελαττήρια. Ναι. Θέλει υπομονή και επιμονή. Εντάξει, δυστυχώς δεν γίνεται. Ό,τι και να κάνεις, θα μόνο έχεις υπομονή. Δεν γίνεται τίποτα. Περάσαμε και για την τελευταία βίδα. Γιατί σιγά σιγά γίνεται. Έτοιμο. Παιδιά, τη ροδέλα που έβαλε ο Γιάννης ήταν αυτό, για να δημιουργηθεί αυτό το κενό, ώστε να μπορεί να δουλεύει ο συμπλέκτης όταν πατιέται. Παιδιά, για το ρουλεμάν που το είχα αναφέρει και εγώ στο βίντεο που το είναι διαφορετικό, έχει άλλο νούμερο. Γιάννη, ποιο είναι το νούμερο, το ξέρουν και τα παιδιά? 6200. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud. Το πυράκι το ανοίγει πολύ. Αν εδώ ξεκινάει να το πατήσει, κοίτα που βγαίνει. Ναι.
Βλέπεις. Δεν θα μπορεί να συμπληκτέρ. Ναι. Να φτιάξουμε ένα πιο μακρύ. Παιδιά, πάμε τώρα να δέσουμε κυλινδροπίστονο. Τελειώσαμε τη μεριά της καμπάνας. Να αναφέρω ότι έχουμε αλλάξει μπουζόνια. Είναι διαφορετικά, είναι κάποιες μάρκας, νομίζω είναι το κάχι, όχι. Του χάκι μου, ναι. Ναι. Ωραία. Τζόνι, ξεκινήσουμε. Τίποτα, έχουμε κάνει μια κατεργασία στο πιστόνι. Έτσι το έχουμε κατεβάσει. Και απλά μπακαλίστικα έχουμε κατεβάσει βαλβιδότυπο. Δεν πήγαμε σε μηχανουργείο. Το κάναμε μόνοι μας. τριμελάκι. Ναι, δεν ήθελε πάρα πολύ, ήθελε λίγο. Η κεφαλή είναι δεμένη ok. Έτσι. Με τα ρόλερ της εταιρείας. Με τα ρόλερ. Και ο Κωστάκης που έφτιαξε Ο Κώστας από πέρα, ο Mr. Guard, μας έκανε τη ροϊκή. Και τον γκολφ που έκανε ο άνθρωπος. Να δούμε και αυτό πώς θα πάει. Αν και αυτό κανονικά θα έπρεπε να έχει γίνει, να έχει δεθεί και να γίνει αυτό, να ξαναπάμε σε δυναμόδο για να δούμε, Για να δούμε διαφορά, διαφορά, αν Ναι. πήραμε, αν χάσαμε, τι κάναμε. Σωστό και αυτό Εντάξει. για να ξέρουμε τι αποδίδει. Θα ρίξουμε τα ελαττήρια πάνω. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. Wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. They call me a god. Αλλά για να σας πω ότι εδώ, να ξέρετε, είναι χρονισμένο. Το βρήκαμε με το άλλο νεκρό σημείο, μην νομίζετε ότι τέτοιο. Όπως έχετε δει με κατσαβιδάκι, βλέπουμε το έμβολο και έρχεται. Δεν είναι στην τύχη τώρα. Προχωράμε στα υπόλοιπα. Να κλείσουμε βόλα πλακέτα, να μπει μίζα και καρμπιρατέρ. Λοιπόν, παιδιά, μπήκε το καπάκι για να ξέρετε ότι χρειάζεται φάγωμα από μέσα, γιατί το γρανάζι το ρυθμιζόμενο είναι πιο χοντρό από το κανονικό, από το εργοσιακό. Έφαγε ο Γιάννης και το κέντρο και το στό που κάνει στο γρανάζι, τα κατεβάσαμε λιγάκι. Γιάννη, πόσα δόντια είπαμε είναι το η καδένα? 90 δόντια καδένα χρησιμοποιήσαμε. Και τώρα βάζουμε και τα ρεύματα, έχουμε χρησιμοποιήσει ένα απλό βολάν για να κάνουν τη δουλειά μας. Τώρα θα μπουν και τα κανονικά τα ρεύματα και η μίζα. Αλάνια, έτοιμο το μοτέρ. Μπήκε το καπάκι, τώρα θα βαφτούν τα καπάκια και δεν θα βάλω μάλλον αυτό, θα το αλλάξω. Μπήκε και η μίζα. Μας έμειναν τα ψιλολοίδια, αλλά θα το δείτε και όταν είναι πάνω το μοτέρ. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη που μας έδεσε το μοτέρ. Τίποτα, φιλαράκι. Και μας έδειξε και κάποια τεχνικά πράγματα να μαθαίνετε κι εσείς και να μαθαίνω και εγώ, και όλοι μαθαίνουμε. Γιατί αλλιώς η εμπειρία του Γιάννη, αλλιώς ότι ξέρουμε εμείς από να φτιάξουμε ένα-δύο μηχανάκια. Λοιπόν, το μοτέρ αυτό τώρα, όπως σας είπα, θα μπει στο Supra. Το οποίο Supra λόγω του ατυχήματος είναι λίγο χάλια. Λίγο. Ναι. Θα σας ρίξω φωτογραφίες από κάτω να δείτε πώς είναι. Λοιπόν, μόλις το φτιάξουμε, γιατί εδώ μαζί με τον Γιάννη το φτιάξουμε και το Supra, θα βάλουμε και το μοτέρ πάνω και έρχεται το βίντεο που θα το ακούσετε κιόλας πώς δουλεύει. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε και την εταιρεία τον Μπάκη για την ευκαιρία που μας έδωσε να φτιάξουμε το μοτέρ. Ευχαριστούμε και τον Γιάννη για τη δουλειά του. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.